Nitlak lei an chimnak ahcun living together timi i um ṭung lo i hmunkhat ah ummi fa tiang zong pahnih thum zong va ngeih phun living together hi a lar ngai ti. Laitlang zong duhsah tein a phan thluahmah cang i hi bantuk hi Khrihfa nungak tlangval nih tuah ve awk ah hin a palhnak a sualnak um maw Bible ding in? Cun i fanh, i zulh, i dawi ti bantuk hi tah Khrihfa nungak tlangval nih hin kan tuah ve awk ah thil ṭha si maw? Bible nih zeitindah an hmuh ning si? Laimi kan i ṭhit um ning hi a tam deuh cu cang on le cu co bang thi te i tungpang le pang thut thup i um phun lawng te hi zakhat ah 78 cu si ko lai ti ka zumh. Me hi zei ruang dah si hnga tiah keimah te khin ka va ruat ve tawn. Kei ka ruah ning ahcun kan nu kan pa pawl hi vei fanu le fapa kong han kan khuaruahnak hi a dik rua lo tiah ka ruah. A pakhatnak cu kan pianthar lo ruangah le Pathian kan ṭihzah lo ruangah le Khrihfa phung le Bible nih a kan cawnpiakmi ah kan dir taktak lo ti kha pakhatnak. A pahnihnak ah ka hmuhmi cu nu le pa hna le fanu le fapa va ngeih le ṭhitum hi sunparnak phun ah kan ruah, minthannak phun ah kan ruah, man tampi va hauh i mah cu tikah cun puai nganpi va tuah i ti phun khi kan ruah i kan i ṭhit um hi thil a ri taktak tikah kan fanu kan fapa hna nih hin khalei kong an ruah tikah an ṭih, an ṭih ruangah khan ah ti ti hin an va ti zong hi thil tampi hi a um lai ti ka ruah pakhat. A pahnihnak ah khenkham kan hmanmi hi fanu le fapa nungak a ngei tlangval a ngeimi ka duh phun si lo eh, khi hna chung cu a hei ti i nautat le zei rel lonak tampi a ummi hi Khrihfa ziaza a si bak lomi, a hmaan lomi. Kan fanu nih kan fapa nih dawtmi a ngeih i duhmi a ngeihmi te khi ṭha tein an tlanval an nungak nungak tlangval an ngeih hlan ah na duh awk na ti awk cu ma ci si tiah kan cawnpiak hna hnu ah cu hnu cun an va ti khi ai an va duh cangmi kha cu lawm tein sunglawi tein lawmhpi thiam hna hi kan rak thiam rua lo, khenkham hna kan rak hmang rua hi a a poi taktakmi si tihin ka ruat tawn. Keimah ka ruan ka ruat cun kan puai tuah hi heavy tuk, a rit tuk. Cu tikah cun nem tein nuam tein atu COVID-19 lio hoi nai nu pathit va ngeihnak caan a caan ṭha tak si ka ti. Tu hi i ṭhit thluahmah ding, um thluahmah ding, pastor pakhat nih thla cam ding le hmah pek ding atu lio hi caan ṭha tak si nain atu hi ṭhit um ni um lo mei hi vok thah zong hau huaha lo, puai tuah zong hau lo, tu lio hi caan ṭha ngai ding si nain cu caah cun i ṭhit um hi zaang dam zaang khing zaang deuh tein nu le pa zong nih kan fanu nih a duhmi, kan fapa nih a duhmi hi Bawipa min tein cohlan i biakinn te panhpi sunglawi tein tuah usila kan i ṭhit umnak hi a thianghlim ko hnga ti le aa dawh ko hnga ti hi ka ruat tawn i a dang kha cu sa cung te nih Bible he zong von pehtlaih in von kan chim deuh seh law. Tu kan halmi cu living together ti kha biapi bik cem. Cun Laimi ah um ngaimi cu i tlik i fir, i tlik i lek ti kha si. Bible cu chungah hin nupi le fanu le fapa i fonhtonhnak kongah direct in tampi um lo nain fonhtonh thiam ahcun a tling ko rua te ka ruah. Biakam Hlun kan zoh cun Israel mi hna Pathian nih phung rak pekmi hna cu miphun dang nan ṭhi lai lo tiah ti. Miphun dang nan ṭhi lai lo tiah rak timi hna hi sullam cu miphun dang a nautat hna caah si loin nan ṭhit hna siah cun an nupi le nih an Pathian kha nan ram chung an luhpi le an in pialpi hna lai ti kha Jehovah keimah sinin pialpitu an cang lai ti a phan caah khan a sermi minung a nautat hna khi si loin Jehovah Pathian lawnglawng an zumh khawhnak hnga ding caah khan a rak khenkhammi hna si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in maka he ai lomi cu Biakam Thar a ra ṭhan i Paul nih Korin a timi hna cu zumtu le zumtu lawng nan i um lai ti maka kha Israel mi a rak timi he khan ai khat bak te khi si. I Bible te chungah ai ṭhi um dingmi cu zumtu le zumtu kan i ṭhit um ding si. Cun Efesa zongah Korin zong a timi cu fale nih cun nu le pa kha upat ding si ti. Fale nih nu le pa upat ding a si i zumtu le zumtu kan i um ding a si siah cun a phi cu fanu le fapa nih hin nu le pa hnatlak loin lungawh van an ngei lo ding, nupi nan ṭhit lo ding ti kha a sullam cu si. Cucaah cun tliklek a chuahnak hi ka nu nih a ka duh lo nain kei nih cun kan thlah kho lo kan ti caah kan tlik kan lekmi khi si. I cucaah cun i tlik i lek i fir zaam te hna hi Bible ning a si bak lo ti kha cu vialte vun fonh cun pakhatnak a vun chim ka duhmi si. Hi cucu Lairam ah a tammi si i nain ramdang i tu living together ti cu ramdang ah paw hmasami ka si. Ramdang cu a te seh cun ka thei lo nain ka theih tawk te ka chim ve siah cun ramdang cu kum 18 an tlin hin puitling ah i cohlan si cang i kum 18 an tlin cun lunglawmhnak ca kuat si ah kum 18 na tling cang, kum 18 na tling cang ti cu kum 18 an tlin bak cun an nu le an pa pennak chung khan phak an chuak i a cheu cu an nu le an pa nih khan an ṭhawl bak hna an fale kha an ṭhawl hna tikah inn an i hlan. Inn an i hlan i an hawikom he khan inn an i hlan ṭi hna. Nu he zong an hlang ṭi kho, pa he zong an hlang ṭi kho. Kum 18 cung paohpaoh kha. Cu tikah inn khat ah khan an um hna i nu nih tlangval he um, thla nga zong ma um, thla ruk zong ma um, tlawmpal ah i ṭhial ṭhan. Mirang tampi cu van ngeih hlan ah va tampi an ngei cang. Van ngeih hlan ah va tam tuk an ngei cang. Cu bantuk hoinak kha cu a ṭha lo ngaingaimi Bible he cun ai tlak lo taktakmi si hnga ti kha van chim ka duh i cucaah cun zumtu kan si siah cun kan nu le kan pa hnatlaknak tang te ah fapa le zong nih nupi kawl ding, fanu le zong nih va kawl siseh law nu le pa theihhngalh bu tein teyawin tein kap hnih chungkhar hnatlak bu te thlacam hnu lawngah nuva hi fonhtonh si law cucu Bible na kan hmuhsak ning a si. Asinain hrial awk a ṭha lomi cu a rauh hlan ah living together ti zong cu khuasak ṭi va ngei ṭung lo i i um ṭung lo i khuasak ti cu Lairam zong a rauh hlan ah phan ve hrimhrim lai. Cucu vawlei nih a kalpimi, vawlei nih Bible kha a tei a nenh tuk cang caah a chuakmi thil dawh lo lak i pakhat an si ti kha vun chim ka duhmi a si.